batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó añárar Rohingya murubbi ókkol, maa hála ókkol, nojuwan bái? Acá gorí bekkún sóhi salamot asó buli. Allah bekkúnore sóhi salamot rakók. Murubbi ókkol, maa hála ókkol, nojuwan báiyain, balok morotfua, maiyafua. Añára bekkúne saidde Allah subhanahu wa taalar rahmot añárar uore nazil ók. Allaye añárare bekkúnore hár afotottú, musibotottú basai rakók. Allaye añárare cóncondani zindigi, kúcir zindigi dan gorók. Allaye añárare hár kisimor dhorottú, hóufottú, musibotottú, mocakilottú dure tákok. Bekkúne yián saidde no né? Ín bekkún faiba. Ín bekkún faiba. Ki loiyóre faiba de? Touhid edde sunnot loiyóre. Touhidore fakka goró. Allah subhanahu wa taalare kama hak sinibolla kucíc goró. Nobi sallallahu alaihi wa alihi wa sallamore kama hak sinibolla kucíc goró. Córiyote Islamore kama hak sinibolla kucíc goró. Ek lombor. Dui lomboror mazé amol goró. Amol saleh. Ze amolore Allah subhanahu wa taalaye kobul goré. Hon amolore kobul goré de Allaye? Ze amollan ze niki gorér, hé amol yián córiyotor mazé faa za foribó. Hé amol yián ikhlasor sáte Allah subhanahu wa taalar waste gorá foribó. Hé amol yián Nobi Karim sallallahu alaihi wa alihi wa sallamor torika mutabik ówa foribó. Toi yián amol saleh bonibó de. Tin lomboror mazé zodi añára dinor babote, córiyotor babote kissú zani de óile, hín ar zonore zanai do. Ar zon mani górot tulóti cúru goríba de. Górot tulóti cúru goríba, egana guccí lóti, farailla lóti, decóitta lóti. Sair lomboror mazé sobor goró, sobor gorá foribó. Elóm cíkar mazé Allah subhanahu wa taalar marifot, Nobi sallallahu alaihi wa alihi wa sallamor marifot, córiyote Islamor marifot cíki baccót sobor tahammul gorá foribó, bordac gorá foribó. Amol gorí baccót sobor tahammul gorá foribó, bordac gorá foribó. Dawot di baccót sobor gorá foribó, tahammul gorá foribó, bordac gorá foribó, bout kissú. Hotá buijjó né? Zodi añára zodi ín gorí de óile, Allah subhanahu wa taalar modot ókkol, nosrot ókkol nazil óibo báiyain. Aijja wujudor mazé howá manúic asé añárar koumor bútore kama hak touhidor babote tahkik gorédde, sunnotor babote tahkik gorédde, amol gorédde báiyain. Zar zar bote tete duniyawi ayyaci loiyóre duniyawi, duniyar ayyaci goríbolla thiañ hamar mazé, héndilla moza loibolla filimor mazé, tamsiliya ókkolor mazé, héndilla faltu hamar mazé, thatta moskarir mazé, berar mazé, thiañ hamar mazé din guzari félar. Sóiyi goríyoré fabondir sáte fañs okto nomás foredde manúic howá asé goni só goisí. Zodi honíkkattú saitó mone hoó fozoror nomásor mazé zai saibá. Honíkkattú zodi taakid goittó mone hoó, añárar koumor bútore howá nomazi asé de fabondir sáte, yían saitó mone hoilé fozoror nomásor mazé zaiyóre saibá howá manúic aiccé. Zodi añárar koumor bútore zodi bálai saitó mone hoó, howá maincé sunnot mutabik solér yían só. Zodi añárar koumor bútore bálai saito mone hoó, howá maincé mazhabi taassubat sára soler de yían só. Zodi añárar koumor bútore bálai saito mone hoilé, ziyán niki sóhi manhaj asé, manhaj salaf as-saleh, ziyánor mazé kamiyabi duniyar mazé yó, ahérator mazé yó, e manhaj salaf as-salehor mazé howá manúic asé, yían tuwai só. Aijja social mediar mazé, TikTokor mazé, zaga ba zaga añárar koume háu, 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 háu gorér. Duniyawi mamalat ókkol loiyóre, héndilla fartir mamalat ókkol loiyóre, héndilla ki nam hoó, Arkan azad gorár mamalat ókkol loiyóre háu, háu gorér. Honikkaye dinor babote kama hák sóhi goríyore, touhidor babote, sunnotor babote, manhaj salafor babote honikkaye hotá hoódde asé né? Asé né báiyain? Yían só. Te keéngoríyore añára cánti faitam hoódde? Allah subhanahu wa taalaye hoódde, "Fazkuruni azkurkum." Ó mor banda ókkol, tuáñra zodi more yad goródde óile, more yad raikkódde óile, mor córiyot mutabik solódde óile, mor nobir sunnot mutabik solódde óile, mui tuáñrare yad gorím. "In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." Tuáñra zodi córiyotor hefazot goródde óile, córiyot mutabik solódde óile, há? Córiyote Islamore nosrot goródde óile, tuáñra zeçé zeçé tákiba, héçe héçe tuáñrare añí sabit kodom rakíyum, cánti goríyore rakíyum. Ó báiyain, zun zun duk fair buli táijjo niki? Zun zun duk no fair? Etolla báfi siti sógoi. Honó ezzonor babote honó ekkán bura guman rakíbar agottú nizor babote báfi saiyó. Honó ekzone honó ekzonore bura bála hoibar agottú nizor ikká saiyó age, nizor gerebanor ikká saiyó. Añí hoddúr loti sóiyi, añár fuainsan hoddúr loti sóiyi, añí hoddúr loti Allaré dhoraidde, añí hoddúr loti Nobi sallallahu alaihi wa alihi wasallamor sunnot mutabik solidde, añí hoddúr loti hók halali goríyore solidde. Añí hók hotá hoóyar bútore náki misá hotá hoóyar bútore, náki añár bútore munafikot asé, náki añár bútore híyanot asé, dúkabazi asé, náki añí maincóre bóki zogiyóre háidde, náki añí maincór mal doulotor ikká bura nozor loiyóre saidde, náki añí hásarotor nozore saidde. Há? Nizor babote saiyó, nizor ikká firi saiyó. Toi rót faiba. Ar zonor babote golot solot no hoiba. Age nizore nize saf goró, nizor fuain saindore saf goró, nizor egana guccíre saf goró, nizor faraillare saf goró, nizor decóittare saf goró. Allar ikká ruju ó bekkúne. Toba istigfar goró. Allattú maf mago. Allah subhanahu wa taala Gafurur Rahim. Añárar koumor bútore jahalot beci. Hodúne fonná no foriyóre jahil boni giyé goi, hodúne fonná foriyóre jahil boni giyé goi. Fonná foijjé, Kuran Córif hefzo goijjé, mosóitor imam boinné, cókol surot banaiyé, gúturare muinna goijjé, uor mikká tuillé bazure ekkini goríyore. Añçer, aiyér, zar, hár, lor. Lekin hítar bútore golot solot manahij ókkol goliyóre háitta háitta ere boi táikke. Ikhwani, Sururi, Kutubi, Tabligi, Jamaat al Ahbab, wagera wagera, Diyobondiya, Ashariya, Maturidiya, Chistiya, Kadiriya, Naqshbandiya, Saharwardiya. Hotá buijjó né? Iín bekkúnottú ruju gorí félo goi. Toba goró, sóhi manhajore dóro, manhaj salaf salehore dóro. Wujudor mazé sunnotor ulama ókkol moujud asé. Tuwa foribó, kucíc gora foribó, sina foribó hítarare. Kissá kaháni hoi ókkolor fisali zodi fori tákodde óile zindigir mazé kamiyab no óiba. Fozilot boyan gore ókkolor fisali fori tákodde óile zindigir mazé kamiyab no óiba. Zetará niki touhid sunnotor dawot der, zetará niki kullam kulla hono kussú baki no rakiyóre, saf sutura goriyóre, hók halali goriyóre dawot der maincóre sóhi manhajor ikká, manhaj salaf salehor ikká, ashabar rasul alaihis salatu wassalam ókkolor torikar ikká, Nobi sallallahu alaihi wa alihi wasallamor torikar ikká, sahaba keramor torika, nobir torika uggúa. Hotá buijjó né? Zetará niki ikká dawot der, zetará niki munharif jomaat ókkolottu basi tákibolla hoór, sóiyi manhajor ikká aite hoór, iín óiye de sóiyi ulama, sunnotor ulama, touhidor ulama, sunnotor ulama, manhaje salafor ulama, salafi ulama. E iínor fisali dóro. Itará ki hoór só. Itarár durus ókkol fúno, itarár muhadarat ókkol fúno, itarár kitab ókkol foro, faidat tákiba. Añárar koumor bútore dhoilla bodhoilla bura batil manahijor torfóttu fitna ókkol goliyóre haitta haittaiyóre bori táikke de hoi faro né? Cúndor goríyóre bafi sógoi. Allaye beci cúndor demak diyé, demak ín estemal goró na. Kiyólla folai goródde? Dekó na, sairó mikká zeçé asé eçé guñça koum, añárar Rohingya koum bodnam. Dur dur sei sei. Yiántu lati maille uáñt, uáñtu lati maille uáñt. Honíkkar mazé cóm no de. Yián bafi saiyó na. Bafi saite sógoi faidat tákiba. Acá gorí buzi faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.